ladak Langpherpi along ladak asuri asuri achiri ladak do. Non dak aphi aphrang dak adung rai kedo ko-an ma ladak school along le do, LP school along le do, high school along le do, ladak ME school along le do, ladak ta angkangpi bang parok pusi cherai det dak school hostel kim athai aveset. Soil conservation along le do ladak. Ta la soil conservation along le ta ladak ta pini eviction keklem nai do. Tame pini an dak survey nangklemklelang. School along le dong survey nangklemklelang. Lasi la nangkeklemkle rek bangpi apotlo. Rat atum ladak ke, lake Langpherpi arat atumsi pini kachesong. Langpherpi arat atumsi netum nelitum nangchopha. Neli ke Phelangpi Pator arong arat. Halaso pi abisar si pini nangchophalo. Amutpi abang ke pini dak non an survey nangklemkle rek pini ni 15 nangplenglo. Ta pini arni an pi apot dak survey nangklemkledet ke. Komatlo adai kedo. Council atum nangklemri pu dong pu ma. Circle office along keklem kapangkre ma. Mane kachari atum keklem kapangkre ma. Mate state government atumlo. Lasi laso rat armung aphan lang tenoi. Langpherpi arong non ason kachingrum kechengsi lo. Tangka sika isi bar ave. Party amen ave, song amen dak ke Langpher arat akesung si pini dak kachingrum dak kachingri. Apotsi laso akachesong abang ke non penta kedamtang apor kosonsi Karbi kethur. Halaso Karbi kethur aphan itum pamer un-eset, khang un-eset, ber un-eset, choningri un-eset itum. Halaso na Karbi aphan ingthur lang ma. Halaso na Karbi rat thur nangji pu tong kanghong lang ma. Mane non son ingsamjin pen me-et me-et pen kechok pu tong kanghong ma. Jongsi kali pulo tangte, la non Langpherpi arat kachingrum asonsi Karbi Anglong atok ano Karbi arat kachisik mek-et pensi kedo saise. Laso alam abang chini ma chinine ma Karbi Council kachari atum lapen state government atum. Pini dak peng karkli, ladak non dak Langpherpi along. Peng karkli ladak don throksi nerkep do ladak peng karkli. Karbi atum ke arnam amen ke-enlo pulo tangte, serkli vek nangji. Panong tanglo pulote klem vek nangji. Panong tanglo pulo tangte itum ke khamkhe longle pusi. Pini ke dak longle phelang amen an kachesong amen don throksi nerkep do peng karkli an postpone lap aphi chepon-et an. Halaso angdengsi pini pulo tangte arnam arni aphansi, arnam arni aphan aphi biset an pune laso Karbi atum ko-an ma ning kipung ke lake Karbi Anglong arat lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum labang chininoi. Hala abang lo lasi. Tongsokot pen un-an keprap abang ke ladak survey abang nangklem serak oi. Ma nangpipo, nangropo, athe pini arni nang sorsa selang ke. Badu party abang sorsa se ke nelitum. Badu aphan chipupe ke. Apotsi Karbi arat atum tame halaso abang cherok tok lapen neliphan nangkarju nangji kali. Ilitum dak kachesong amen anpar lake Karbi atum anuttin non ke thurpak pen karju nangji apor itum non. Pi apotsi non nangklemkle rek lo. Lasi dak Langpherpi arat atum ta halason thotsi chisik mek-et kedolo. Karbi Anglong atok arong dak kachisik mek-et si dolo. Tongsekot pen ladak abang nangklem serak oi. Survey aphan vang serak noi. Eviction asai nangpachun serak oi. Kali pulote rat atum ke kethur aphan ke chisik mek-et si kedolo. Hala ke neli lam ateng mane kekroi ta kali. Netum dak bang sirkep an choche junje kachesong mane kekroi ta kali. Lake Karbi atum ke Karbi akesung jokje tik lake Karbi ke chesong bompo. Hala pang jasemet ke. Laso abangsi jasemet pet ke pini ni 15 nangplenglo. Bihu kejutlo pulote eviction asai chengpo pusi pu mati ho. Bihu kejutlo pulote eviction asai chengpo pusi pulo. Phelangpi along dak school along le do, soil along do, dak PGR along dak survey abang latum chengbomlo. Survey keklem tang an latum eviction notice pibom melo. Laso abang latum kang kopi apot ma. Lapen Langpherpi along ta lo, Volongkom Aji along ta lo. Lasi la Bihu aphi si keklem pusi pusi Bihu aphi keklemsi nelitum ahin pen inghongpo. Rat ahin atum tame, rat ahin pen tame jasemet pet abangke laso pen kopima kachingki kachan keklem abangke rat amei pi dak phai pura itum chesik eklem kachesik abang dolo ke. Rat amei pi abang nangphapo. Lasi la non la eviction keklem klerek, kechok cherek, lapen ni 15 Bihu kejutlo pulo tangte eviction klemji pusi pu, klemphitpo pusi pu, hala abangke itum non apor si langpo. Hala jongsi klemkle pulote hala ke neli kalilo, lake rat si chinilo, lake rat si thurpo, lake rat si chesongpo. Neli lam pen le kechok ta kali lapen neli le kechesong keja abang kali, neli ta inut Karbi ateng si arjaplo, neli arpu pima la chechini pen si nangbarlo, halaso ateng si neli ta dun chot, rat aso ne rat aso chot neli ta. Apotsi kachesong abang lapuson si patir piponpo, lapen kopi pison keklem keklem klema. Council pen non kachingki dothulang. Council pen non chingki thupo, state government pen non chingki thupo. Laso kachingki pen kopima kacheparai, rat amei pi phaphitpo, rat amei pi alongsi kopima rat pen cheparaipo. Choklo ma? Ning sama ingsamse, kroilo ma kroikre, chok ma chokche, kachesong tonpo ma mane kachesong chengphidang. Hadak si itum rat ahongjai alongsi cheparaipo, kecheng ta rat pen, kejut ta rat achatai alongsi jutpo. Halalo. EM sila hake selang selang nangpo mati, khali nangpo mati. Non kelang lesi rat nangkok ke pulo la, nang Kali, laso apotsi konane konane ke kachari atum kechokche ajoinelo. Kachari atum kethekthe ajoinelo. Pini kachari atum jongsi methang arpu chechini pulo pulote ne pini rat kethur ne kenang ave, department ahemphu doreplo. Pini department ahemphu atum pini latum kachesong patir itum non rat atum patir pinarong pule rat atum an rat aso kehok pen pini council an ketoi kopilo le kedolang ke. Lasi halaso abang ke ningtuk lapen pinremlo. Apotsi alanglitum ahin pensi lake alanglitum pelo dak council kachari atum an aphan ke lake non rat choton phronglo, cholangdinglo, kali pulote Karbi arat ke ingsamse lang. Pini arnam arni aphan ta aber biset pensi pini kachesong aphan kapathe, longle aphan kapathe, longle le ave te ne ser ki thai ta ave dei pu jongsi pini ningje theklo pune laso arat ko-ansi ning ipung ma, hala ke chini ko. Lasi hala abang aphong phong si than do. Dung masi dolo lapu ke school alongle lo lake, ME school alongle. Langtha non jo labangso tovar pen lapu, ko laso angdeng dak loksi don ingkoi bak do, Bengali Bihari chejok. Lapen lapu ta lamang. Lapu ke LP school alongle lo. Bengali Bihari jongsi dokdak don kep krep bak do. Tangte lake department alongle jongsi la-an nangcherai hai pulo tangte itum konane itum Karbi atum chuning chupanam det adim aram ahoi ari konasi cherai hedetpo. Lapulo tangte itum kechokche konatlo. Itum aphong aphong ta department aphan ta itum alu pi-olo, na eviction pi nangji lapen la, labangso school alongle patta do ko ko labangso adim an ke nangpalom pi nangji department ason ta pini an ta ano angkok chevar abang ave. Lason akhak si soil conservation alongle ko-an adang kethe. Pobidam hodak tame itum aphong aphong pudam-olo, adang aphong chingvai dam-olo, nanglitum soil conservation adim along area an abang ke eviction lam nangji lapen eviction lo cheta kali, department solution van nangji, dak thengpi thengphrang pen chenglok kadokave itum kopima solution labangso van nangji pu tame itum thekdam longle. Aphong aphong itum chingvai damlo jingkir tame pini an ta ano angkok chevar abang ave. Lason aksi Langkajana ahavar. Langkajana ahavar ta aphong aphong eviction lo tame pini an ta permission solution abang ave. Theklong ke dei, chuning chuning sita eviction lo patong rai rai lo, nangkebathu ke mi atum ta angsu senang bathu. Pulo tangte kosonlo itum. Lasi non ma itum ning chekhang un-e ning kipung an itum Langpherpi itum Langsuliet pen kechenglok Langpherpi arat kedo-an lapen Langkajana arat kedo-an lapen pu Kang Ararong arat kedo-an chingrumsi pini itum lado awareness kechepilo, chethan chimum chepilo itum methang le thurthe pulo tangte kevangji lang ani ke itum kedo adim avelo, met kekeng pak chijok bong ne thai avelo, itum bang akhai bang kelang selpo kali. Itum methang adim methang le chodet te komatsi kedo helang. Bang abang ke methang adim do, non Bihari atum tame bang, ho Bihar chedam adim do, Bengali atum bang Bangladesh chedam adim do. Tame netum Karbi atum ke konatlo dam helang. Itum dak chemang thai itum Karbi Anglong chedolong po, itum si chedolong them nangji pu alam si itum pini alamthe abang enponlo lasi. Methang Karbi anak ko chuchu pulo itum pini pen abang ke bang akhai aphan longle asap save tame list kipi amen pen, bang akhai abang kepado amen pen jongsi chipulo te itum methang abang tame adai areng tame chenang kok pulo. Anang deng lele pulo tangte itum methang along ta kechokche isi hini jo lasi chepakeng ponlo itum. Lasi mo pen inut abang ta ningjelo, bang akhai kevangcheng ke vo ejon hore bong eke nangkardom pen kechenglok si eke ipu nangkardom. Tame non itum kevangji lang o mi mit mang ke labangso abang projon nanglo. Itum ta thek tanglo, itum ta ding tanglo. Itum ta choklem nangpo, itum ta chodam nangpo, methang adim ke methang si raikom nangpo pusi neli ahin pen kanove arat atum ta pachini pon nangtung lasi. Pini kachesong abang kechenglo itum jongsi labangso ahavar ta eviction si pulo tangte itum Karbi arat kethurlo lapen kadokave Karbi arat atum ta chonghuri kangtunglo mo. Halabangso arni nanglerok pulo tangte Karbi Anglong arat kadokave tame nangchingrum umpu besi lasi. Non PGR VGR kachesong Karbi Anglong arat kachethur pak ason thaksi. Penap penap dia ni jongsi Langpherpi arat labangso kesung pen kethur pulo tangte halaso nami nanglitum nangcherap umpu besi ningthelo. Mate Langpherpi along la nelitum Karbi Anglong alongle phelang jok van nangji kachesong labangso ahamphang ahin pen dak isi rat amei pipilo. Alamthe abang lahenlo je kedamtang tarik 23 December arni ilitum kadokave ta chinilo je la eviction aphuthak abang ke tripartite talk do-etlo Chief Minister Office Guwahati. Lapen puthot 29 December dak ko dak Autonomous Council pen dak ko chingvai dothulo kosonsi follow up kam keklemji ma pu abang ke. Si halaso along Chief Minister chechaklo je ningke pong bong si eviction akam kepangchengpo. Lapen puthot 29 December la Karbi Anglong Autonomous Council pen kachingvai ahut ta latum pulo je ningke pong bong pen ke eviction akam ta pangchengpo, trading license kangthan akam ta pangchengpo. Lahai si alanglitum mane officially son alanglitum rat along ta pangdak media hui pen ta. Sitame pini nelitum kethek thulong abang ke pini ni 15 keplenglo, Chief Minister alam chak, Karbi Anglong Autonomous Council alam chak, eviction aphuthak ni 15 plengdet tame pini aran eviction mai klemkledetlo. Lasi nelitum kipuji abang lahenlo je Assam government le punon, Karbi Anglong Autonomous Council le punon, Karbi Anglong arat aphan, Karbi akhei aphan labangso kachobai alam kechak pen kachongthui pu abang lahen nelitum ke kroikredetji. Lasi non dak ta theklonglo je non la non nelitum mei dobom mati. Lahai anta LP school alongle ase pusi nelitum chinilo, lahai along angtan pen kevang atum si aron pen dohetlo pusi nelitum aphan nangthanlo. Dak la-anlo LP school aphan dak la hostel le kopine kekimji pu abang dak la LP school alongle along ta pakim longle setsi tovar hapu parai ansi pakim dam nangso si dak rat atum nangthanlo. Lasi la-an abang ke therak meme alam lapen ke manghu meme alam. Pen pini anta dak Borlangpher along soil conservation alongle do chiri suri kethom pu abang ke hala tripartite talk along ta nelitum jongdun daklo sita. Pini arni anta dak Diphu circle pen survey na vangvelang. Pulotangte komantulo alangtum kiphlungpo, komantulo lat lahai atum katharlepo. Lasi pini dak ta nelitum chingvailo, je labangso tharle letik labang ke lamthu langdok pen nangpamanghu chot abang ke lake nelitum ke kroikre apotsi laso kapatharleji aphan ako chesik chedang rat pen kachingvai chingsai abang ke pini dak Borlangpher along kapangcheng dolo. Lason athaksi ako along along nelitum labang ke ako hei pen isi kachingvai abang ke padopo, je kosonsi sorkar atum nangchakdet pen aphlungpledetlo. Abang ke laso phlungple tik abang ke kroikre, lapen laso paphlungvek nangji aphan, laso kachesong angtong la-an so sami de kapathe thuji aphan abang ke lake chesik chedang amei lo pini ladak ta. Lasi sorkar atum matha melo je eviction pu pu nangchak, lasi laso kachesong jutkok ibon pu lake jutje. Pen latum chini melo pini amei pen chini melo je Karbi arat ke lake aron re pen nangkedo angtan pen kevang la sorkar alongle lo kedo hup atum an aphan tha sorkar pen tharle asai klemkle tik thu ke so kachesong ingtonte apot la tharle vek nangpo pu abang sorkar atum matha nangpo, asai abang nangpatheklong nangpo, asai abang paklang nangpo lahenlo. Laso aphansi non dak ta kachingvailo. He dak chiri suri kethom pusi nelitum chini soil conservation, lasi exact ko-an do ma lake circle office atumsi dak survey kevang nangpo ke mati. Survey nangpo, laso ateng si exact report kelang atum chini nangpo, lason la-an ta dak survey ta vangvelang pusi nelitum mangke chini. Lasi lam arjing tu lang. La department along le la. Hola, Joseph Killing le. La department in charge la EM angmi kiphilong avo. Kali laso kacherai longpo abang ke lake dak jasemet ke department atum ta kechokche dolo, ladak la office, mane la SDO pen chenglok lahai abhiri atum ta dolo, lapen ke jasemet ke latum haka control do Autonomous Council mati. Lasi arpu kethe ke lake department la EM pen labang CM pen. Lapen ke revenue EM. Si alangtum alongsi laso arpu abang kedo, laso kelangdun kapangkre, lapen alangtum vote bank ajoine si la department alongle mukha along kedo atum aphanta padolong aretlo, aning kachopangsam akam. Kebe keche konat mana pen kevang aning kachopangsam akam si keklem apotsi latum department alongle along lapu dohet ta latum pudunde. Lale, neke dolongle lo ke mati, ilitum akhei atum ta dode mati. Non dak ton LP school along ilitum akhei atum jok dode. Angtan pen kevang atum jo lasi, labang ke department atum ta chokche, department a EM atum ta chokche, revenue EM chokche, CM chokche lake. Laso apotsi bang cherai longpo. Lasi alanglitum si lake chelangdun nangpo pusi itum pachinipon. Alongle abang ke lake dolongle theklorlo, department alongle kali along ta bang dolongle ke mati. Sita ako department alongle along dokok aphi, EM atum abang ta ko chepatin thurong aphrang pen ado ke pu abang ke lake arpu kachepajok alam si latum kaningje. Lapen alangtum kaningje oino pen amo kevangve alam si ningje ronglo lake. Jok na PHE noi, irrigation noi, soil noi. Pulote alangtum la department a EM atum ta dolo. Alangtum si department abang control lo EM atum si. CM atum si control ke mati dak Karbi Anglong Autonomous Council along kedo 30 department aphan ka-control arpu ke constitutionally ka-power ke EM pen CM along si do. Latum kopi apotsi lason ningje ronglo lake. Aphrang pen kedo apotsi non latum bomlo pado nangthangthe mane latum amo kevangve alam si kaningje, kaningje oino alam si kaningje, alangtum kethekthe alam si rat along chepeklang, arpu kachepajok alam si kaningje labang ke. Laso apotsi, lason kaningje a EM atum aphan ke neli direct si lake condemn lo, lapen latum ke arpu suntung si keme. Lahai nameplate chetaru nangne, EM pu nameplate chetaru nangne latum ke. Jongsi department alongle along angtan pen kevang atum aron re pen nangdukok anta, chotharle haihe set, chotharle thekthe set a EM pulo tangte lake arpu pensi suntuk nangpo, a nameplate ta lake chevar chor nangpo, election athuru nangne ason atum ke. Lasi neli puji.